on chante comme des oiseaux. Où sont mes amis? Ils sont ici, ils sont ici, ils sont ici. Oh, je te dis, des feuilles mortes qui en tombent des nouvelles tous les jours. Hé, Passe-Partout, as-tu remarqué, il y a un petit vent? Mais non, c'est moi qui t'ai soufflé dans le visage sans faire exprès. Mais non, Passe-Partout, je te dis qu'il y a un petit vent, tu le sens pas. Oh oui, Ah, un petit vent doux sur la peau, hein? Ah, mais il nous apporte les mauvaises odeurs en même temps. Les mauvaises odeurs de l'usine de pneus, par exemple? Oui, c'est vrai. Non, les fumées d'usine, on la voit dans le ciel. C'est le vent qui pousse par ici. Où ça? Ben, je la voyais. Bon, en tout cas, là, on voit plus rien. Tout est rendu gris. Hé, Passe-Partout, le vent, il devient de plus en plus fort. Alors, regarde tous les nuages qu'il nous a amenés. Plus de soleil. Puis, plus de chaleur non plus. Il commence à faire froid. Ah, moi, j'aime ça quand c'est doux, le vent. Celui-là, il devient un peu trop énervant, là. Mais non, Passe-Partout, c'est beau, c'est fort, c'est doux. Ah oui, c'est beau, c'est fort. Puis c'est quoi, hein? Regarde ça, tout notre travail gâché, les feuilles qui reviennent. Passe-Partout, parle pas contre le vent, il pourrait se fâcher. Bah, oh, ben, je voudrais bien voir ça, moi, hein? Ah, le vent! Qu'est-ce que c'est ça? Ben, Oh! alors, ma belle, qu'est-ce que tu disais des caresses du vent sur la peau? Pis toi, ma belle? Oh! Pis, es-tu contente? T'en as-tu assez de vent, là? Oui, c'est parfait. T'en veux pas plus, t'es sûre? Non, c'est parfait comme ça. Hey, on serait mieux de se mettre de dos, hein? Oh, mais attends, moi, j'ai de la poussière dans les yeux. Oh, oui! Oh, ça pique, ton espèce de vent, toi, qui nous amène plein de poussière. Mais oui, mais moi aussi, j'en ai de la poussière. Bon, ben, allez, mets-toi de dos. Mais... Oui, mais je pense qu'on fera mieux de rentrer. Viens-t'en. Pourtant, c'était écrit dans le journal ce matin qu'il n'y en aurait pas de vent. Ah, mais où est-ce qu'il est, ce journal-là? Oh! Oh, viens-t'en, Pascaro. Et si, boulot. Moi, si j'avais un voilier bien à moi, là, je partirais, tu peux me croire, sur la mer. Bien tranquille, pas chelé. Ah, la mer, c'est une sorte de champ. Comprends-tu? Ah, c'est pas un champ tout en terre, où est-ce qu'il pousse du blé puis de l'avoine. Non. C'est un champ tout en eau, où est-ce qu'il pousse des beaux poissons puis des bateaux. C'est un champ où est-ce qu'il n'y a plus de clôture. C'est un champ qui finit plus, puis qui est tout à toi. Elle est belle, hein, ma robe? C'est la première fois que je la mets. Elle est neuve. C'est ma plus belle robe. C'est pour sortir. Parce que moi, là, je m'en vais avec Mélodie puis sa mère. Je vais prendre le métro, l'autobus, parce que on va voir un beau spectacle avec des danseuses de ballet puis des danseurs de ballet. Bruno, regarde si je suis belle. Regarde ma robe. Elle tourne quand je danse le ballet. Youhou! Bruno, regarde-moi. Non! Pourquoi? Parce qu'elle est pas belle, ta vieille laide de robe. Oh, c'est même pas vrai. Elle est belle, ma robe. Cannelle, elle va au spectacle
de ballet, puis pas moi. Je suis belle, hein, papa? Ben oui, t'es belle. Mais regarde, je suis belle, hein, avec ma robe neuve. C'est une belle robe, elle te fait bien. Mais moi, je te trouve toujours belle, ma cocotte. Même quand tu portes des vieux pantalons, je te trouve belle. Mais les vieux pantalons, ils tournent pas quand je fais du ballet. Oh, j'ai faim. Attends, Cannelle, déplace rien. Pourquoi? Je suis en train de dessiner le panier de fruits. Je les ai tous bien placés. Attends que j'ai fini pour en prendre un, ce sera pas long. Oh non, je vais prendre du jus de raisin. Du bon jus de raisin. Papa, je veux y aller, moi aussi, au spectacle de ballet. Je sais bien que t'aimerais ça y aller, Pruneau, mais... Ma robe! Hein? Oh, renverser du jus. Oh non, dis-moi pas. Bon, qu'est-ce qu'on va faire? Je vais la frotter. Elle veut pas s'en aller, la tâche. Je comprends, ça tâche beaucoup du jus de raisin. Va falloir la faire tremper, puis tout de suite, à part ça. Non, je vais la garder pour aller au spectacle de ballet. Et toute mouillée. Ah, tu iras pas au spectacle parce que ta robe est sale. Oui, je vais y aller, bon. Qu'est-ce que je vais faire d'autre? Mettre une autre robe? Ben oui, cocotte, je pense que c'est encore la meilleure chose à faire. Elle est pas neuve, cette robe-là. Je la mets souvent. Elle a pas des petites fleurs. Ouf, ça fait rien, hein? Elle est un petit peu belle. Ah oui, elle est belle. Pas besoin de robe neuve pour aller au spectacle. Oh, j'ai une idée. Regarde ce que je vais faire. Ça, là, c'est un bijou. C'est mon chat épinglette. Il y a une petite épingle derrière. Puis je peux l'accrocher ici, après mon collet. Ça va être beau, hein? Oh oui, ça va être beau! Regardez, j'ai mis mon chat épinglette. Ah, c'est joli, ça. Tiens, ça doit être la maman de Mélodie. Et je m'en vais au spectacle de ballet. Youhou, bonjour! Pas bonjour. Toutes les cloches du clocher, je les entends carillonner. Sonne, sonne, carillon, dans ton joli clocheton. Fais ton métier carillonneur, ton beau métier de sonneur. Dans mes oreilles, fais tinter toutes les cloches de ton clocher. Il était une fois un petit garçon qui s'appelait Tatou. Il aimait ramasser toutes sortes de choses, mais surtout des bouteilles. Il en avait beaucoup, beaucoup. Des bouteilles rondes, des carrés, des grosses bouteilles, des petites, des moyennes, des vertes, des bleus, des jaunes. Mais ses amis se moquaient de lui. Tatou, pourquoi tu ramasses des bouteilles vides? Qu'est-ce que tu vas mettre dedans? De la pluie? Ou du vent? Du vent. Quelle bonne idée! Oui, je vais mettre du vent dans mes bouteilles. Et Tatou part en courant avec ses bouteilles pour aller chercher des vents. Tiens, un vent qui arrive, je vais l'attraper. Tatou place sa bouteille de travers. D'un seul coup, il pousse tout le vent qu'il peut dedans et vlan, il met le bouchon. Ça y est,
gelé. Mais le vent, lui, il étouffe dans la bouteille. Hé, laisse-moi partir. Je ne peux pas bouger dans cette bouteille. Mais Tatou n'entend pas le vent doux dans la bouteille, car il y a un autre vent qui arrive. Oh, ça, c'est un vent froid. Il me donne des frissons. Je vais l'attraper. Tatou saute en l'air, prend le vent dans la bouteille et vlan, il met le bouchon. Laisse-moi sortir. Il fait trop chaud dans cette bouteille. Mais Tatou n'entend pas le vent de la bouteille. Oh, il est bien trop occupé pour ça. Il court partout dans le jardin et hop, il attrape un vent et hop, il attrape un autre. Il attrape tous les vents qui passent dans le jardin. Puis, il court chez lui et place ses bouteilles sur le bord de sa fenêtre. Mais la nuit, pendant que Tatou dort, un vent tempête passe près de la fenêtre et il entend les vents qui pleurent dans les bouteilles. Au secours, laissez-nous sortir, on étouffe dans ces bouteilles. Alors le vent tempête se fâche parce qu'on a enfermé ses amis dans les bouteilles. Oh, il n'est pas content du tout. Et il souffle dans la fenêtre. Ouh! Les bouteilles se mettent à trembler. Cling, clang, clang, clang. Elles tombent l'une par-dessus l'autre. Tous les bouchons sautent en l'air. Et les vents se sauvent par la fenêtre. Tatou se réveille en sursaut. Hé! Les vents, revenez! Je ne mettrai plus les bouchons sur les bouteilles. Vous pourrez sortir quand vous voudrez. On jouera ensemble. Tu ne mettras plus les bouchons sur les bouteilles. Tu le promets. Tu joueras avec nous. Tu le promets. Alors nous reviendrons. Nous reviendrons demain jouer avec toi et dormir dans tes bouteilles. Et c'est ainsi que Tatou devint l'ami de tous les vents qui soufflent dehors. Le vent froid, le vent chaud, le vent de la mer, le vent de la forêt, le vent de l'amour. V'là le bon vent, v'là le joli vent, v'là le bon vent, mamie m'appelle. V'là le bon vent, v'là le joli vent, v'là le bon vent, mamie m'attend. Derrière chez nous y a un étang, derrière chez nous y a un étang. Trois beaux canards s'en vont baignant. V'là le bon vent, v'là le joli vent, v'là le bon vent, mamie m'appelle. V'là le bon vent, v'là le joli vent, v'là le bon vent, mamie m'attend. V'là le bon vent, v'là le joli vent, v'là le bon vent, mamie m'appelle. V'là le bon vent, v'là le joli vent, v'là le bon vent, mamie m'attend. Hey! Hey! Hey, les filles! Quoi? Mon séchoir marche plus! Hey, il faut que je me sèche les cheveux! Mais oui, mais pourquoi? Hey, je m'en vais au cinéma! Seul? Non, avec Julie! Quand? Non! Je suis déjà en retard! Pauvre vieux. Oh, quoi faire? Quoi faire? Du vin! Oh, il me faut du vin! Comment on peut faire ça, du vin, dans une maison? Ah! La fenêtre! Oh non!
T'as peut-être attrapé une grippe, là. La porte! Hein? Oh! Assis-toi. Bon. Ah oui. V'là le bon vent, v'là le joli vent, v'là le bon vent, mamie m'appelle, v'là le bon vent, v'là le joli vent, v'là le bon vent, mamie Oh, m'attend. pas cette chanson-là. Ça fait depuis ce matin que j'ai ça dans la tête. Oui, mais c'est toi qui l'as mise dans la tête. Non, Pascal, souffle pas comme ça fait vraiment pas assez de vent, ça. Ah, puis Julie qui s'en vient me chercher, oh! V'là le bon vent, v'là le joli vent, v'là le bon vent, mamie m'appelle, v'là le bon vent, v'là le joli vent, v'là le bon vent, mamie m'attend. Passe-partout, pas cette chanson-là, il a dit. C'est toi qui me l'as mise dans la tête. Oh, puis j'en peux plus, moi. Bon, ben tiens, on va essayer ça, ça va nous changer les idées. Hey, c'est vrai, on le sent bien sur nos mains, le vent qu'on fait comme ça, hein? Oh! Julie, le cinéma, oh! V'là le bon vent, v'là le joli vent, v'là le bon vent, mamie m'appelle. V'là le bon vent, v'là le joli vent, v'là le bon vent. Mamie m'attend! L'aspirateur! Hein? La petite porte est fermée. Moteur. Là, ça va y aller. L'aspirateur va t'en faire du vent. Ah oui! On va les sécher, les beaux cheveux. Mais tu vas y aller au cinéma avec Julie. oui. Tu seras pas en retard. Charles! Et tu vas l'avoir, ta petite grippe. Bon vent, v'là le joli vent, v'là le bon vent, mamie m'appelle, v'là le bon vent, v'là le joli vent, v'là le bon vent. J'entends le vent. L'entends-tu, toi? Et toi, est-ce que tu l'entends? Je vois les choses que le vent fait bouger, mais je ne vois pas le vent. Moi non plus, je ne le vois pas, le vent. Mais je l'entends. Je voulais y aller, moi, au spectacle de ballet. Je le sais bien, mais qu'est-ce que tu veux? Aujourd'hui, c'est Cannelle qui a été invitée. Elle est pas fine, la maman de Mélodie. Elle invite Cannelle, puis elle m'invite pas, moi. La prochaine fois, c'est toi qu'elle va amener à un spectacle, elle me l'a dit. Je veux pas y aller une autre fois. Je vais y aller aujourd'hui. Tu devrais faire du dessin. Regarde, moi là, j'essaie de dessiner un panier de fruits. Penses-tu que c'est facile? Non, monsieur, c'est pas facile. Je veux pas faire du dessin. Pourquoi tu vas pas jouer dehors? Il fait beau. Tiens, Tibrin était dans la ruelle, ça te tente pas d'aller jouer avec lui? Non. Ah bon. Ah, bien, bouge pas, mon pruneau. Je vais faire ton portrait. Hein? Grands yeux ronds. Non, je veux pas. Oh, qui est pas de bonne humeur. Moi, j'ai personne pour jouer quand Mélodie puis Cannelle sont partis au spectacle. Une autre fois, elle va m'amener la mère de Mélodie. Je vais dessiner le portrait de mon père. Non, je vais dessiner Cannelle qui danse le ballet.
Papa, sais-tu ça va être quoi mon dessin? Ben non, qu'est-ce que ça va être? Ça va être Cannelle qui danse le ballet. J'ai hâte de voir ça. Je l'ai dessiné avec sa robe neuve, mais pas la tache. Non, on va dire qu'elle est lavée, puis la tache est partie. Puis zoom, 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 la robe qui tourne quand elle danse le ballet. Puis toi, tu vas faire mon portrait. Le portrait de moi quand je fais un dessin, hein? Ah, je peux bien faire ça. Relève donc la tête une seconde, là. C'est ça. Comme ça. Je vais lui donner mon dessin à Cannelle quand elle va revenir. Elle va être contente, hein? Tiens, est-ce que ça ressemble à Pruneau, ça? Monte donc. C'est pas moi. Oh oui, ça te ressemble. Hey, regarde-toi comme il faut. Non, moi, je suis pas comme ça. Je ris. Ça lui ressemble, hein? Non. J'ai 4 fruits. Un citron, une poire, une orange et une pomme. Et j'ai 4 bols. 1, 2, 3, 4. Un bol pour cacher le citron. Un bol pour cacher la poire. Un bol pour cacher l'orange. Et un bol pour cacher la pomme. Maintenant, je vais te les montrer une dernière fois. Regarde-les bien pour te souvenir. Le citron, la poire, l'orange et la pomme. Où est la poire? Ici? Non. Là. Oui, c'est ça. Bon, maintenant, où est la pomme? Ici. Non, hein? Bon. Alors, oh, ici. Oui, c'est ça. Bon. Ah, il reste 2. Où est le citron? Oui, non, oui. Ici? Oui, c'est ça. Bon. Mais alors, si on a trouvé le citron, si on a trouvé la poire, si on a trouvé la pomme, quel fruit qu'il reste? Est-ce que tu l'as trouvé? L'orange! On va inventer une histoire à nous 3. Ça marche? Ça se peut inventer une histoire à nous 3? Ben oui, ça se peut. Écoute bien ça. Moi, je vais commencer l'histoire. Après ça, Cannelle va ajouter un petit bout. Et puis toi, ben, tu finiras l'histoire à ton goût. Oui, je veux. Bon, je commence. Une fois, c'était un vieux monsieur qui travaillait dans un zoo. Et c'est lui qui gardait les animaux. Et puis, dans une cage, il y avait 2 petits singes. et puis, tous les matins, le vieux monsieur allait leur porter à manger. Il leur donnait des bananes, des pommes. Et puis là, c'est à ton tour, Cannelle. Continue l'histoire. Il y a un petit singe qui était toujours tannant. Il lançait les bananes,
puis il tirait les poils de son ami singe. Et puis là, à toi, Pruneau. L'autre singe, là, une fois, il a ouvert la porte de la cage en cachette, puis il a dit « Viens-t'en, on va se sauver! » OK. Ah mais qu'est-ce que vous faites là, mes petits singes? Revenez dans votre cage. Ah ben, si je vous attrape, vous allez y goûter, mes sacripants. ¿Quiere usted jugar conmigo? T'as pas compris ce que je t'ai dit, hein? Oh, peut-être que t'as pas le goût de le savoir non plus. Ou peut-être que tu veux que je te le répète? Quiere usted jugar conmigo? Ben, à la salle de quilles, il y a un gars qui m'a dit ça à moi. Oh, puis tu sais, j'avais fait attention de bien l'écouter, mais ce que tu veux, j'ai rien compris de ce qu'il me demandait. Oh, puis pourtant, tu sais, j'avais le goût de comprendre. Mais j'ai fait ça comme ça, pour lui dire que je comprenais rien. Alors là, il m'a fait des gestes. Quiere usted jugar conmigo? As-tu deviné un peu ce que ça voulait dire? Ben, ça voulait dire que lui avait le goût de jouer avec moi. Ben oui, c'était un Espagnol. Alors, il me l'a demandé en espagnol, hein? Ça fait qu'on a joué ensemble tout l'après-midi, puis avec lui, j'en ai appris encore d'autres mots dans sa langue, comme hasta luego.